Tamam. Evet değerli dostlar, bugün sizlere Eskişehir Sazova Parkı'ndan, hayvanat bahçesi önünden sesleniyorum. Değerli dostlar, son dönemde Eskişehir'e kazandırılan güzel mekanlardan birisi Sazova Parkı'dır. Anadolu'nun en büyük parklarından birisi. Toplamda yaklaşık 400 bin metrekarelik bir alanı kapsıyor Sazova Parkı. Ve içerisinde pek çok önemli nokta var. Bunlar içerisinde arkamda duran hayvanat bahçesi, yine içerisinde akvaryum mevcut değerli dostlar. Ve yine bu Sazova Parkı içerisinde uzay bilim merkezidir, işte korsan gemisidir, yine masal şatosudur, ziyaret edilen önemli noktalar kısmında. Biz burada şimdi hayvanat bahçesini tanımış olacağız. İçerisinde ne gibi hayvanlar yer alıyor onu sizlere nakletmiş olacağız değerli dostlar. Değerli dostlar, hayvanat bahçesinin giriş ücretlerini buradan sizlere göstermiş olayım. Tam bilet ücreti 10 TL, indirimli bilet ücreti 5 TL ve 0-4 yaş arası ücretsiz, yine 65 yaş üstü ziyaretçilere ücretsiz olduğu ifade ediliyor. Değerli dostlar, hayvanat bahçesinin bir haritası var girişte. Burada neler olduğunu göstermek içindir. Burada bakın 1 numarada deve kuşu, 2 numarada antilop olduğu, zebra, emu, kanguru, valabi, deve, lama, nandu, Kamerun koyunu, kara kaplumbağası, kanguru, vallabi, mara, paka, kapibara, oklu kirpi olduğu ifade ediliyor. Bu tarafta yine rakun, kutup tilkisi, lemur, grivet, pelikan, penguen, fok balığı, geyik, ceylan, flamingo, karınca yiyen, tropikal merkez, papağan evi, kaoti, mirket olduğu ifade ediliyor. Evet, bunları yerinde görmüş olacağız. Sualtı dünyası yazan yerde ise akvaryum yer alıyor. Hemen bakın girişte sağ tarafta karşıda Eti Sualtı dünyası yazan yer bir akvaryumdur değerli dostlar. Onu sonra ifade edeceğiz. Evet, girişte hemen soldaki ilk noktada deve kuşu var. Bir açıklaması da var deve kuşuyla alakalı. Nerelerde yaşadıkları, özellikleri. Evet, burada deve kuşları yer alıyor. Yanlarındakiler ceylan mıdır bilemedim. Bunlar da deve kuşu ama deve kuşu yavrusu burada herhalde. Evet, deve kuşlarıyla antiloplar birlikte değerli dostlar. Burada emu denilen uçamayan iri bir kuş sürüsünden örnekler var değerli dostlar. Yine burada wallaby denilen kanguru cinsi yer alıyor içeride, bakın orada. Evet, wallabiler Avustralya kıtasında ve Tazmanya'ya özgüymüş. Saatte 30 kilometre hıza ulaşabilen, hızlı gidebilen bir hayvanmış değerli dostlar. Evet, devemiz orada değerli dostlar. İsim verilmiş onlara, Can yazıyor. İçeride de var deve. Tek hörgüçlü deveymiş değerli dostlar bunlar. Arap devesi. Kamerun koyunu değerli dostlar bunlar. Batı Afrika'nın orman, step ve savanalarında yaşayan orta boylu bir koyun ırkıymış. Evet, burada lama olduğu ifade ediliyor. Lamalar ileride değerli dostlar, gölgede serinliyorlar. Değerli dostlar, hayvanat bahçesi içerisinde botanik yönünden zengin pek çok bitki çeşitleri de yer alıyor. Japon bahçesi diye bölümlenmiş bir yerde mevcut değerli dostlar. Evet, şu anda kapibara, mara, paka, oraya gidiyoruz. Bakın tabelada Japon bahçesi de işaret ediliyor. Kapibara 50 kilo ağırlığıyla dünyanın en büyük kemirgeniymiş değerli dostlar. Mara denilen hayvan da Patagonya kobayı olarak da adlandırılır. Büyük uzun bacaklı bir kemirgen. Burada kemirgenler biraz saklanmışlar. Arka tarafta yer alıyorlar. Evet değerli dostlar, oklu kirpiği gördük. Oraya doğru yaklaşıyoruz. Oklara bakın, aman Allah'ım. Cenab-ı Hakk'ın ona savunma amacıyla vermiş olduğu oklar. Oklu kirpi. Oklu kirpinin özelliği bakın değerli dostlar, büyük kediler hariç çok az hayvan oklu kirpiye saldırma riskini göze alır. En büyük düşmanı insanlardır. Burun ve kulakları çok gelişmiştir. Ancak gözleri çok iyi görmez. Popüler inancın aksine oklu kirpiler oklarını fırlatamazlar diyor. Evet, Coati onlu 20'li gruplar halinde yaşarlar. Çok değişik sesler çıkarabilir ve kuyruğunu iletişim için kullanırlar. Havlama benzeri sesler saklanmaları için bir uyarıdır diyor.
Evet değerli dostlar, bunlar mirket isim verilen hayvancıklar. Bakın geziyorlar. Koatiler orada dinlenmeye çekilmişler. Ne maymunuydu? Grevit mi? Girevet mi? Girevet ne o bizde şey gibi. Bisküvitler gibi. Bisküvit, kiremit. Yok bu lemurmuş ya. Halka kuyruklu lemur. Bu arada değerli dostlar, Suudi Arabistan'dan misafirlerimizle birlikte geziyoruz şu anda hayvanat bahçesini. Cemal selamünaleyküm. Aleyküm Zafer, Murşid Siyah, Zafer, Stadü Tarih. Eşkırık, eşkırık. Evet değerli dostlar, şu anda ak pelikanlar gözüküyor. Yüzüyorlar burada. Selamünaleyküm Fok kardeş. Oo, bir tane daha geldi. Wow. Evet, kürklü fokun özellikleri sahil kıyılarında, kayalık bölgelerde yaşar. Zaman üreme dönemleri hariç genellikle okyanuslarda geçirir. Erkeği dişiden daha büyüktür, çok eşlidir. Sadece bir yavru doğurur ve yavrusunu 6-12 ay emzirirmiş değerli dostlar. Evet, flamingolar değerli dostlar. Burada bir yapay şelalenin önünde bakın flamingolar yer alıyor ileride. Evet değerli dostlar, burada geyik gördük kocaman boynuzuyla. Yalnız mısın? Nerede? Başkaları yok mu? Geyik kardeş. İçeride herhalde diğerleri. Kızıl geyik oldukça iri yapısı ve boynuzlarıyla Avrupa ve Asya'da rastlanan kızıl geyik Türkiye yaban hayatında da karşımıza çıkmaktadır. Sabah ve akşam saatlerinde hareketlidir. Mart ayında boynuzları düşer ve sonbahara kadar yerlerine yenisi gelir. Türkiye'de aşırı avlanma sonucu sayıları azalmış olup kalan popülasyon korunma altındaymış değerli dostlar. Evet ceylanlar değerli dostlar. Ceylanlar arkada bakın. Güzelim ceylanlar yer alıyor. Ceylanların arkasındaki ağılda da cüce keçi denilen bir tür yer alıyor değerli dostlar. Bir dakika. Değerli dostlar bu yavru emular bu hayvanat bahçesinde yetiştirilenlermiş değerli dostlar. Burada bir tabela var. Dikkat ısırabilirim. Amanın. Değerli dostlar burada papağan evi var. Papağanlar şu anda bayağı ses çıkarıyor. Ne iştir bilmiyorum. Ne oluyor? Kavga mı ediyorsunuz? Hayırdır? Ne oldu ya? Aman Allah'ım bu ne ses? Abo! Kırmızı Macao papağanı. Gagası oldukça kuvvetlidir. Papağan cinsleri içinde en büyük olanıdır. Olgunlaşmamış meyve yediğinde ortaya çıkan toksik etkiyi ortadan kaldırmak için kil yer. Tek eşlidir, sosyal ve zekidir. Konuşma becerisi yüksektir. Yavruları doğadan toplandığı için koruma altına alınan bir türdür. Şşt! Ya çok bağırıyorsunuz ya. İçeridekiler nasıl bakalım? İçeridekiler sessiz sessiz duruyorlar değerli dostlar. Vay. Tavuk nerede? Yok. 5 tavuk ha? Nerede yok? Dışarıda mı? Tepeli 5 tavuğu yok şu an. Kolay gelsin. Kakariki papağan nerede ya? Bu mu? O mu? Ne küçük bunlar ya. Kakariki mi bunlar? Evet değerli dostlar bu tür kakariki papağanıymış. Kakariki. Maori dilinde küçük papağan anlamına gelirmiş. Kakariki. Bunlar Amazon papağanıymış değerli dostlar. Sıralanmışlar. Bu sarı mavi ara papağanı diye geçen, gagası oldukça kuvvetli, papağan cinsleri içerisinde en büyük olanlarındanmış bunlar da değerli dostlar. Kırmızı Macao papağanı dışarıdaki çok gürültü yapanlar. Burada dışarıda kuğularımız var değerli dostlar. Kaz mı kuğu mu bu? Kuğudur değil mi? Kuğu. Merhaba. Nasılsın? Oh! Lan ısıracağım mı ne? Ne yapıyorsun? Şşt. Alo. Gagayı uzat bakayım bir daha. Hadi, hadi, hadi. Hadi yaklaş. Yaklaş. Woo! Dehşet. Bunlar akbaba beç tavuğuymuş değerli dostlar.
Tüyleri değişik renklerle. Değerli dostlar, hayvanat bahçesinin en önemli yerlerinden birisi bu tropik merkez. İçerisinde tropik ormanlarda yaşayan hayvan türleri var. Buyurun onları görelim. Değerli dostlar, tropikal merkeze girdiğimizde ilk sağda bakın burada kocaman bir Burma pitonu yer alıyor. Değerli dostlar, burada da bir kuyruklu boğa yılanı yer alıyor. Bu köşede de bir anakonda yılanı yer alıyor değerli dostlar. Toplanmış vaziyette. Evet, burada bir porsuk yer alıyor değerli dostlar. Evet, burada iguana yer alıyor ama arkada kalmış biraz değerli dostlar. Görebiliyor muyuz? Evet, iguana şu an yemek yiyor, yaprak yiyor, karnı doyuruyor. Bu değerli dostlar Sudan zırhlı kertenkeleymiş. Uf, oldukça büyük kertenkelelerden. Marmot. Merhaba. Şaşkın şaşkın bakıyorsun. Hayırdır? Bir boğa yılanı değerli dostlar burada yer alıyor. Değerli dostlar, burada bir ateş bacaklı Meksika tarantulası yer alıyor. Brezilya kuş yiyen tarantula diyor değerli dostlar. Acı veren bir ısırığı var, tehlikeliymiş. Arı ısırığına benzer ısırığı olan bir tarantula. Dev kara sakrangozu. Salyangoz burada değerli dostlar, bakın. Evet, burada bakın akrep, imparator akrepmiş değerli dostlar bu. Değerli dostlar, burada bir cam fanus içerisinde bir mumya yer alıyor ve mumyanın yanında kocaman hamam böcekleri. Madagaskar hamam böceğiymiş bunlar. Dünyanın en büyük hamam böceği değerli dostlar. Burada bir paka cinsi yer alıyor değerli dostlar. Değerli dostlar, burada bir Çin su ejderi yer alıyor. Bakın kocaman. Oo, dokunuyor bakın şu anda görevli. Vay, kıpırdamıyor. Kolay gelsin. Bir şey yapmıyor mu abi size? Alışık mı? Tanışıyorsunuz ha? Değerli dostlar, Turako ismi verilen Afrika'nın en renkli kuşu. Bakın burada çok hoş renkleri var. Başlıkları da çok güzel. Hop. Evet değerli dostlar, kurnazlığıyla meşhur çöl tilkileri uyuyor şu anda. Hayırdır? Kurnazlık yapacak bir şey bulamıyorsunuz mu? انت تسوي صوره كده ضعفها بعدين كلام وين هذا حيوان موجود هنا. Değerli dostlar, evet burada renk değiştiren bu kalemunu görüyoruz. Bakın renklerini değiştirmiş vaziyette. Evet, burada da bir Yemen kalemunu değerli dostlar. Bakın ağacın renklerine kendini yine bürümüş. Allah Allah. لا تقرب خلي شوي بعيد. Değerli dostlar, burada yılan gömlek çıkarmış. Bakın yılanın gömleğine. Uzun bir yılan gömlekleri. Evet, su samurunu görüyoruz değerli dostlar. Dönüp dönüp duruyor ne yapıyorsa. Hayırdır kardeş? Evet değerli dostlar, burada agresif bir tür olduğundan evde beslenmesi tavsiye edilmeyen kocaman bir iguana yer alıyor. Gerçi bunun agresifliği kalmamış. Yavrum pes etmiş. Tukan adı verilen yağmur ormanlarında yaşayan ilginç bir kuş türü değerli dostlar. Gagaları uzunca. Ya yeter, yılan görmek istemiyorum gari ya. Kırmızı gagalı hornbill. Kırmızı gagalı hornbill. Kara kaplumbağalarının yavrularıymış değerli dostlar. Bunlar burada üretilmiş olan yavru kaplumbağalar.